Wann ech am Cactus eng Fairtrade Bio-Banann kafen aus dem Peru, vu wou kënnt déi? Wéi kënnt ech mer dat virstellen? De Cactus huet elo eng Rees heihinner gemaach, firwat? Also mir wollten sur place gesinn, wéi déi Banannen hei ugebaut ginn an do ware mer wierklech am Gudden iwwerrascht, well mir sinn hei an enger ganz klenger Kooperativ, wou ronn 400 Produzenten jeeweils en hallwen oder en Hektar Banannen ubauen, all Dag déi wierklech schwéier Aarbecht maachen, fir d'Banannen ze schneiden, ze botzen, anzepaken an da ginn déi mam Schëff direkt op Antwerpen geschéckt, wou se da weider op Lëtzebuerg kommen. Et ass jo heiansdo esou, datt d'Leit mengen, dass Bio oder Fairtrade oder déi zwee kombinéiert, dass dat qualitativ vläit méi schlecht ass wéi eppes Konventionelles. Wéi verhält dat sech dann hei? Et ass kengeswees wouer. Also mir hunn et selwer gesinn hei, déi Bananen si wuel esou schéin, si schmaache wuel esou gutt an bon, d'Konditiounen ënnert deene se wuessen, sinn déi nämmlecht, déi selwecht Sonn, déi selwecht Aarbecht, also do kann ee wierklech keen Ënnerscheed maachen. Andeems de Cactus Bio Fairtrade Bananen aus dem Norde vu Peru ubitt, ënnerstëtzt e jo Projete wéi de Coopérative APP Bosa zum Beispill. Firwat mécht de Cactus dat? Also aus zwee Grënn, Mir wollten de Clienten en zweete Choix ginn zu enger konventioneller Banann. An den zweete Grond, dat war eben hei déi kleng Coopérative ze ënnerstëtzen an déi iwwer 400 Produzenten wierklech ënnert d'Äerm gräifen.